Çok güzel bir haberimiz var Necip. Biraz zihinleri böyle esnetmek istiyoruz. Biraz daha farklı. Son haberin. Evet. Bunu belki 2 alırız. Hadi bakalım. Biraz daha o zihinleri esnetmek, biraz da farklı düşünmeye itmek istiyoruz kullanıcıları. Şimdi bu Google asistanlar, Alexa'lar, Apple'ın Siri'leri, Evet. biz bunları cep telefonu odaklı düşünme. İşte Google'ın, Amazon'un kendi ev içi cihazları var Evet. ve insanlar onunla konuşuyorlar. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre her 4 kişiden biri her gün bu cihazlarla konuşuyor, etkileşime giriyor. Şimdi sesli asistan ya, logo yok, Evet. font yok, Görsel renk olan yok. hiçbir şey yok. Şimdi bir marka diğerlerinden nasıl ayrılıyor? Logosuyla, fontuyla, rengiyle ayrılıyor temelde. Temelde görsel yönleriyle ayrılıyor, evet. Ama burada Ve bu çok da markaya, işte insanlar Facebook mavisini görünce biliyorlar, Amazon'u görünce biliyorlar. Gözlerini kapattığında bunların hiçbirini görmediğin bir ortamda markalar birbirinden nasıl ayrışacaklar? Her 2 kişiden biri ses asistanları her gün kullanmaya başladıklarında, aramalarını oradan yapmaya başladıklarında, siparişlerini oradan vermeye başladıklarında seninle benim markam birbirinden nasıl ayrışacak Necip? nasıl? Yazıda şunu söylüyor, her marka kendi tonunu bulmalı diyor. Ton tarafında ayrışacak diyorsun. Yani işte yani celebrity kullanabilir. Biri Cem Yılmaz'ı kullanır, diğeri Beyazıt Öztürk'ü kullanır. Ya da farklı bir dil kullanır. Evet. Ya bu arada şey de var. Reklamlarda mesela sen en son neyi hatırlıyorsun? Ünlü kullan. Mesela ben Türk Telekom'la Haluk Bilginer'in sesini çok benzeştiriyorum. Nitekim hep onu kullanıyorlar reklamlarında. Mesela şeyin sesi artık o kadar veya onun tonları o kadar eskidi ki Nil Karaibrahimgil'in. Evet. Herkes kullanmaya başladı. 2 gün sonra bu pazar artacak. Artacak. Bunun kaçarı yok. İnsanlar böyle elden yazdıklarını artık direkt sesli aramalarla yapacaklar. Ha bu 1 sene sonra olur, ha 5 sene sonra olur ama artacak. O zaman markalar ne yapacaklar? Şu anda bu arada bu bugünün problemi değil genel olarak. En azından bugünün Türkiye'deki markalar için bir problem değil. Belki Vestel tarafı oraya giriyor, onun için bir problem olabilir ama bu bence markaların, büyük markaların uzun vadede düşünmesi gereken bir konu. Aynen öyle. Haftanın gündeminden herkese merhaba. Bu hafta 19-25 Ocak arasını konuşuyoruz. Nasılsın Necip? İyiyim Ahmetciğim, bomba gibiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Biz bugün Workington Maslak'tayız. Maslak'tayız, aynen öyle. Biliyorsun zaman zaman Kozyatağı'nda çekiyoruz. Zaman zaman Workington Levent'te çekiyoruz. Evet. Workington'ı seviyoruz. Onlarla da güzel bir anlaşmamız var. Yıl boyunca geçerli bir anlaşma. İşbirliğimiz var. İşbirliğimiz var. Hem eğitimlerimizi burada yapıyoruz hem de zaman zaman çekimlerimizi burada yapıyoruz. Burası çok keyifli, sıcak bir ortam. Ben seviyorum Necip. Ya, reklam gibi olmasın, gerçekten anne eli değmiş gibi diyebilir miyiz? Evet, doğru diyorsun. Necip, dün bir video izledim YouTube'da. Evet. Temelde videonun amacı şu: iPhone'unuza herhangi bir müziği nasıl ringtone yaparsınız? Ne deniyor onun Türkçesi? Müzik sesi işte. Çalınca onu demiyor. Çalma sesi, çalma müziği nasıl yaparsınız? Eskiden onların şeyleri vardı, hatırlıyorsun. Şimdi kimsenin umurunda değil. Herkes sabit bir şeyle değiştiriyor. İlk telefonların ilk çıktığı zamanları hatırlıyor Polifonik vardı değil mi? Tabii canım, millet telekom operatörleri bunları satarlardı. Tabii, kontrole. Tabii canım. Nereden nereye işte. Benim annem 10 yıldır falan Necip telefonunda Kermit diye kayıtlı. Ne o Kermit? Kermit şu: bir gün kardeşim kalkmış, kardeşim de 4-5 yaşında falan sanırım o dönemlerde. Böyle hızlıca koşarak sevinçli geldi yanıma, dedi ki abi dedi, işte televizyonda gördüm, Ata Demirer'in de o ara Kermit şarkısı çıkmış. 2 kontöre dedi melodi indirdim abi dedi. Ondan sonra yani 2 kontöre önden alıyor, 100 kontörde sonradan gidiyor. Toplamda 102 kontöre falan gelmiş. Allah Allah. İndirdiği şarkı da işte Ata Demirer'in Kermit şarkısı. Nın polifonik hali. Evet. Kendi şarkısı da değil. Tabii değil. Tıt hali yani. Evet, çok evet. ilginç. O gün Kermit koydum annemin telefonun numarasına. Hala durur böyle, annem bana arada söylenir, oğlum şunu değiştir, Kermit diye bir şey mi olur diye. İzliyorsa buradan da kendisine selamlar. Evet, çok Celal amcaya da selamlar. Babam sinirli. Ahmet'in bütün ailesini artık program boyunca deşifre ettik. Evet, hala, Yeğenlerini, annem, Bilge. İbrahim abi. Bir gün onları böyle topluca ağırlasak ya burada. Neyse. Şimdi Evet. Necip, konu çok dağıldı ama şimdi temelde konu iPhone'un o ringtone'unu değiştirmek. Ve adam 9 dakika boyunca bu işlemi nasıl yapılacağını anlatıyor. iPhone'da bir çalma müziğini değiştirmek 9 dakika sürüyor. Ben bununla kuzenime biraz yakındım. Dedim ki ya İbrahim abi, sen oldu 2020.
hala iPhone'un bu ringtone'unu değiştirmek için 9 dakika uğraşmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir saçmalık var mı dedim. Abime dedi ki bunu değiştirmek zor ama o iPhone'un ringtone'u var ya, ikonik. Evet. Bütün dünyada artık herkes onu kullanıyor. Değiştirmek çok zor olduğu için. Zaten iPhone bunu bildiği için değiştirmeyi zor yapmak istiyor ya. Şimdi biz hep şeyi konuştuk, growth story'leri falan konuştuk. Mesela Hotmail'in çıkışı. Adam önce tüm açık havayı kullanmış, TV'yi kullanmış vesaire. Hotmail ilk çıktığında 93-94 sanırım. Evet. Başarılı olamıyor. Bütçesinin tamamı bitiyor. Sonra diyor ki mailin en aşağı kısmına şey yazıyor. PS I love you yazıyor. Tamam. Ondan sonra bir anda o viral bir etkiyle yükseliyor ve tüm ABD onu kullanıyor. Hatta adamın bir tanesi Hindistan'a bir mail gönderiyor. O gönderdiği mail neticesinde de o aşağıda yazan o not neticesinde 3 milyon Hindistanlı kullanıyor. Evet. Şimdi bunun aynı versiyonu nerede? Send from my iPhone. Send from my Android. Bunlar hala kullanılan şeyler. Tabii o tarafta Send from iPhone'un kullanılmasının sebebi ya ben hani bunu cep telefonundan yazıyorum. Herhangi bir hata olabilir düşüncesi. Ya o zaman Send from my cell phone da diyebilir. Ya tabii. Send from my device da diyebilir. Ama Send from my iPhone diyor yani. Yiğit Ahmet Kurt'un bizim burada konuştuğumuz bir kitabı vardı. Markaların bu denli başarıya ulaşmaları yolunda önlerine bir takım sanal engeller koyuyorlar. iPhone içinde kullanıcıya koyduğu engel o ringtone'un değiştirmesini zor kılmak ve böylelikle kendi o unik müzik sesini tüm dünyada en bilinen belki melodilerden biri haline getirmek. Öyle. Aynen öyle. Şimdi Necip, Glovo Türkiye pazarından çekildi. Yani üzücü bir haber. Ben ilk duyduğumda üzüldüm. Ben TechCrunch'ta okudum. Daha muhtemelen kimse okumamıştı. Dedim Türkiye, hatta bir tweet attım. Türkiye pazarından bir yıldız daha kaydı. Kim var o pazarda? Yemek Sepeti, bana bir. Yemek Sepeti bana bir. Kim var? Getir. Getir. Kim var? İste gelsin. Kim var? Migros hemen. Migros'un hemeni var. Şu an en atıl durumdaki Migros'un hemeni. Evet. İste gelsin biraz daha toparlanmaya çalışıyor ama iki büyük, hani devlet ihalelerinde 5 baba falan diye şey yapıyorlar ya, 5 baba yiğit falan diye televizyonlarda görürsün. Burada da 2 tane büyük baba yiğit var. Yemek Sepeti ve Getir tarafı. İste gelsin kimle birleşmişti? Bu hafta öyle bir haber çıktı. Hatırlamıyorum. Tamam. Hatırlamıyorum. Ha, bir suyla birleştiler, özür diliyorum. Doğrudur. Zaten bu arada damacana olayı bunların en karlı olaylarından bir tanesi. Sadece Türkiye'den de değil bu arada, 4 pazardan daha çekiliyorlar sanıyorum. Tabii ki kimler var? Mısır, Uruguay, Porto Rico ve Türkiye. Sebebi de şu, Türkiye'de rekabet etmek çok zor. Hele ki Yemek Sepeti gibi bir şeyle rekabet etmek çok zor abi. Bu adam 2000 yılında kuruyor şirketi. Daha Türkiye'de internet yokken internet üzerinden yemek siparişi alıyor. Bak, hiçbir şey ortada yok daha. Dolayısıyla Nevzat Aydın da, Nazım Salur da Getir'in kurucusu. Bunlar çok değerli ve insanlar. Geçen hafta da söyledim. Böyle taşı sıktığı zaman suyunu çıkartırlar ya. Öyle. Ama bunların, ya bir yorum olarak şunu yapmam gerekirse, hem Nevzat Aydın'ın hem de Nazım Salur'un açıklamasını okudum. Ben de okudum. Twitter üzerinden Glovo'nun gidişiyle ilgili. Şimdi ekranlarınıza geliyor. Ekranlara geliyor. Ben açık konuşmak gerekirse Nevzat Aydın'ın bu çıkışını çok hoş bulmadım. Nevzat Aydın demiş ki aylardır aralıksız üzerimize çamur atarak reklam kampanyası yapan Glovo Türkiye'yi terk ediyormuş. Üzüldüm. Keşke bu ülkeye yatırıma devam edip geldikleri gibi gitselerdi demiş. Nazım Salur çok daha olgun bir açıklama yapmış. Evet. Her ikisini de seviyoruz bu arada. Hem Yemek Sepeti'ni hem de Getir'i. Her ikisinden de Türkiye'den bir dünya markası çıkartacak bir potansiyel görüyoruz. Glovo'da yapacak bir şey yok. Şimdi sana bir soru soracağım Necip. Türkiye pazarında özellikle bu bisküvi tarafında biz neden çok fazla yabancı oyuncu görmüyoruz? Bisküvi tarafında. Evet, bisküvi, çikolata, tatlı. Bizim o taraftaki üretimimiz iyidir diye düşünüyorum. Mesela bir Oreo geldi, çok böyle bir pazar payı alamadı. Onun Tutunamadı. haricinde Milka var mesela. O da çok büyük bir pazar payı aldığını düşünmüyorum ben. Çünkü bunların bir taşıma şeyi çok dağıtıma yok, genişten ziyade ülke aşırı ulaşımla bunu gönderiyorsun ya. Şimdi senin kendi maliyetin var. Milka İsviçre'de üretim yapıyor diye biliyorum. Bir kendi maliyeti var.
Üstüne bir de ulaşım maliyeti var. Yerli pazardaki adam 1 liraya çikolata da satabilir. Şimdi o çok ciddi bir yatırım düşünüyorsa, bu pazarı domine etmek istiyorsa gelip burada da fabrikasını kurabilir, Coca-Cola gibi. Ama benim değineceğim nokta şu: Eti ve Ülker pazarı o kadar iyi domine ediyorlar ki bunlar birbiriyle rekabet ederken pazara farklı bir oyuncunun girmesini de engelliyorlar, mümkün kılmıyorlar. Evet, doğru. Tabii rüzgar da onların tarafında esiyor. Bu Glovo'nun haberini ben ilk okuduğumda Getir ve Bana bir geldi aklıma. Yani Eti ve Ülker geldi. Çünkü Eti ve Ülker'de olduğu gibi Getir ve Bana bir de sektörü, rekabeti o kadar iyi yapıyorlar ve o kadar yıkıcı bir rekabetle oynuyorlar ki Glovo gibi bu adamlar 100 milyon dolar yatırım aldılar Necmi, 3-4 ay önce konuşmuştuk seninle burada. Yani Getir'de 38 milyon dolar aldı. tamam ama yani adamın yani rekabet etmesi istese elinde o güç var, yakıtı var. Getir de tek pazarda oynuyor oyunu. Getir diyor ki burası benim oyun alanım. Tamam Glovo da işte, diyor ki aynen öyle. ben tüm dünyada oynuyorum abi bu Tamam, oyunu. doğru. Ben de diyorum ki Eti ve Ülker'de olduğu gibi Bana ve Getir her ne kadar birbiriyle büyük bir rekabet içinde olmuş olsa da pazarı bunlar ikisi domine ediyorlar Necmi. Doğru, evet. Rüzgar da onların arkasından esiyor. Evet. Şey de var bu arada, onu söylemeyi unuttuk. Amazon da Türkiye'ye girdi. Tabii. Ne oldu? Yoklar. Orada da Türkiye bir rekabet var. Rekabet var. Türkiye e-ticaret tarafında, bu tür hizmetler tarafında, gıda perakendesi tarafında çok güçlü oyunculara sahip bir ülke. Öyle herkesi pazara girdirip oyun oynatmazlar. Hepsi burada ve Trendyol'un olduğu bir pazarda, Amazon N11. dahi olsa, N11'in gitti gidiyorun olduğu bir pazarda Adamı çıkartmazlar. çok kolay değil bu işler. Gerçekten kolay değil. Evet. Şimdi For Service'in yaptığı bir araştırma var Necip. Türkiye çapında sanal alışveriş eğilimlerini ölçmüşler. Tüketicilerin %69,5'u ücretsiz kargo kampanyasıyla karşılaşmaları durumunda kararsız oldukları ürünü bile hemen satın alıyormuş. Doğru. Bu zaten e-ticaretin Bilinen bir şeydi. en büyük sorunu ama bunu oransal anlamda uzun zamandır duymuyorduk. Oransal anlamda da öğrenmiş olduk. Ha, bunun çözümü nedir? Şimdi hepimiz düşünüyoruz. Evet abi, böyle bir oran var. Demek ki sorun burada. Çözümü ne? Yok. Yani UPS'i kullanırsan ne olacak? Maddi şeyin artacak. Atıyorum. Daha düşük maddi sürat kargoyu kullansan ne olacak? Maddi durumun azalacak ama o kargonun belirsizliği artacak. Hepsi burada gibi şirketler kendi kargo şeylerini kurmaya başladılar. Hepsi Express'ler vesaire çıktı. Hepsi jetler. Onların da bir çözüm getiremediği aşikar. Bir yandan bu Borusan'ın batan şeyi vardı, girişimi. Bu koli. Bir yandan onun gibi servisler çıkıyor. Mesela A101'in hamlesi var. Türkiye'nin en yaygın perakendecisi ya aslında. Marketi diyelim. İndirim marketi diyelim. Ne dersek diyelim. Bu adamın 10.000 tane şubesi var. Diyor ki gel sen bir ürün geldiği zaman bana koy. Adam gelsin A101'den alsın. Gibi çok fazla çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ama üretemiyoruz bir türlü. Bakalım. Coca-Cola Necip plastik şişeden vazgeçmeyeceklerini açıklamışlar. World Economic Forum'da Davos'ta gerçekleştirdi biliyorsun geçen hafta. Coca-Cola'nın sürdürülebilirlikten sorumlu başkanı bunu açıklamış. Temel amaç da bunu neden vazgeçmeyecekler? Çünkü insanlar o plastik şişeye çok alıştıklarını, o ikonik yapıyı kaybetmek istemediklerini söylemişler. Ama dünyada, şimdi ben bunun biraz daha detaylarına eşittikçe şunu görüyorsun. Dünyada bir kere plastik kullanımına karşı büyük bir bilinçlenme hareketi mevcut. Evet. Buna karşı bir duruşu var aslında Coca-Cola'nın burada. Ne kadar bunu sürdürülebilirler? Bir soru işareti. The Verge'de yanlış hatırlamıyorsam okuduğum kaynak şöyle bir yorum yapıyor. Coca-Cola'nın marka kimliği, tüketicilerle kurduğu ilişki aslında bu plastik şişeler etrafında yoğunlaşıyor. Ben de aksine, sen bitirdin mi sanki? Aha. Ben de şöyle düşünüyorum. Coca-Cola'yı hep zihnimizde, aklımızda ilk çıkışı da öyledir. Cam şişede konumlarız Ahmet. Hep böyle Coca-Cola cam şişe. Hatta senin öyle bir şeyin vardı. Cam şişeden tadı daha iyi geliyor diyordu mesela. Ya evet. Belki de soğuğu daha fazla tutuyor. Ondan dolayı da olabilir ama Coca-Cola'nın ilk çıktığı nokta zaten cam şişeydi. Hı-hı. Sonradan plastiğe döndüler. Tabii camın maliyetiyle plastiğin maliyeti aynı değil. Aynen. Dolayısıyla Coca-Cola bu iki maliyeti kendi aklında değerlendirip
farklı bir konuya bu işi yönlendirerek ben plastikte devam edeceğim demiş. Bakalım. Çok güzel bir McDonald's kampanyasıyla karşılaştım geçen hafta ki siz de bunu pazarlamasyonda yazdınız. Eğer her yerde McDonald's'ın M'sini görüyorsanız acıkmış olabilirsiniz. Şimdi ekranlarınızda da görseli geliyor. Evet. Son dönemlerde gördüğüm en güzel çalışmalardan biriydi Necip. Evet, çok güzel bir iş yapmışlar. Tebrik ediyoruz ekibi. Şimdi Netflix, Yunanistan'da oldu sanırım. Evet değil evet mi? Yunanistan'da. DDB Aynen. yapmış. Genelde bu arada Burger King'den görürdük. Ya Burger King tabii yani Türkiye'deki algısına bakma Burger King'in. Burger King global anlamda baktığın zaman McDonald's'ın oldukça gerisinde aslında. Evet. Pazar payı olarak. İşte geride olduğu için bu tür kampanyaları Tabii hep ki, böyle evet, görürdük ya. evet, Ama evet. ilk defa McDonald's'tan böylesine yaratıcı, güzel McDonald's bir şey gördük. iletişim gördük. Rekabette Burger King'i çok umursamıyormuş gibi bir Evet, genelde öyle algıyla oluyor. hareket ediyor. Evet. Netflix yoğun rekabete rağmen büyümesini sürdürüyor Necip. 2019'un 4. çeyreğinde beklentilerin ötesinde bir kullanıcı kazanımı sağlamışlar. Toplamda 167 milyon Netflix'e para veren insan var. Son çeyrekte bu rakamı 8.8 milyon artırmışlar. Şuna geleceğim. Yoğun rekabete rağmenin altını çiziyorum. Disney girdi. Ondan sonra Apple kendisi girdi. HBO zaten var bu pazarda. Birçok oyuncunun yine bir pazara gireceğini biz biliyoruz, öngörüyoruz. Öyle bir planlamalar var. Benim aklıma bu haberi okuyunca şu geldi. Bundan yaklaşık 2 yıl önce Tesla dedi ki arkadaş elektrikli araç yapmak istiyorsan ve benim patentlerime takılıyorsan bunu geliştirirken Ar-Ge sürecinde Evet. ben patentlerimi açıyorum. İstediğin gibi ücretsiz olarak kullanabilirsin. Netflix'te işte bu Disney'e giriyor ya rekabet artıyor. Disney kendi işte Baby Yoda'sını yapıyor. Başka bir HBO kendi gidiyor Game of Thrones'unu koyuyor. Evet. Netflix gidiyor The Witcher'ını koyuyor. Böyle olunca rekabet olması aslında o pazarı da genişletiyor. Evet. Tabii. Yani şey bir rekabet ama adil bir rekabet. Evet. Bizim burada yapılan rekabetler gibi değil veya Google'ı konuşmuştuk ya hani Yandex tarafına karşı bir engelleme yapmıştı. Öyle bir rekabetten söz etmiyoruz. Adam rekabeti için, o rekabeti daha tatlı hale getirmek için, sektörü büyütmek için mesela Glovo da Türkiye'de sektörü büyüttü. O yüzden Evet. teşekkür etmek lazım onlara. Ne yapıyor bu adamlar? Direkt olarak şeyini açıyor, API'ini açıyor vesaire vesaire. Bizimkiler ne yapıyor? Yok TÜRSAP'tan ona bağlısın, yok Wikipedia'yı kapat, yok şunu şuradan kapat, yok Uber gelmesin, şu gitsin vesaire. Böyle rekabet olmaz ve edilmez. Aynen öyle. Instagram kimsenin kullanmadığı IGTV logosunu sağ üst köşeden kaldırmış. TechCrunch'a bir açıklama yapmış bir Facebook yetkilisi ve demiş ki çok az insan sağ köşedeki IGTV butonunu kullanıyor. Genelde ya keşfetten, ya profilden ya da işte feed'den bunu görüp geliyor. O yüzden biz de bunu kaldırdık. Bundan 1,5 sene önce ya da 2 sene önce ilk çıktığı zaman belki siz hatırlarsınız, belki Ahmet sen hatırlarsın. İlk bu IGTV çıktığı zaman bu ne abi dedik ya. Çıkmayacak, olmayacak dedik yani. Ama bunların hepsi birer deneme. Adam deneye yanıldı. Yani illa Tabii, bütün hamlelerini tutması gibi bir durum yok. Ben IGTV'nin tutmadığını düşünüyorum. Tabii YouTube'a karşı bir konumlama vardı orada. YouTube'un pazarından pay çalmaya çalışıyorlardı. Dikey olması bir dezavantaj. Evet. Bence bakalım ben IGTV'nin de geleceğini çok parlak görmüyorum açıkçası. Yok ben yavaş yavaş silineceğini düşünüyorum bu arada. Geçtiğimiz hafta sen de Google'ın bu yeni tasarımından bahsetmiştik Necip. Google açıklama mı yapmış? Google tarafı bir açıklama yapmış demiş ki vallahi herkes çok beğendi. Gerçekten böyle söylemişler. Vallahi de demişler mi? Vallahi herkes çok beğendi yani. Siz beğenmediniz ama herkes çok beğendi. Şimdi buradaki temel sorun Necip aslında Google tarafı için iyi bir şey bu tabii. Reklam yerlerini artırmak adına. İnsanlar neyin reklam, neyin gerçekten organik sonuç olduğunu kolayca ayırt edemiyorlar yeni tasarımda. Evet. Bu arada geçtiğimiz hafta Favikonlardan bahsetmiştin. Favikonlar da artık Gitti mi? gitti. Bizi mi duyuyorlar, dinliyorlar, ne yapıyorlar ben anlayamıyorum. Buradan onun vermek için. istediğin bir mesaj var Buradan mı? Google'daki tüm yetkililere selam olsun. Teşekkür ederiz. Sergey Brin de Uyarılarımızı ayrıldı dinledi. ama belki Sergey selamlar. Ayrıldın ama artık yapacak bir şey yok. yani bizi belki biraz üste çıkartabilirler. Ya artık bir güzellik yapsınlar. Güzellik o kadar yapsınlar. feedback veriyoruz burada. Tabii aynen öyle. Var mı eklemek istediğin bir şey? Yok. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bizi takip edin. Beğenin. Takibi bırakmayın. Evet. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.